arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayar yapma oyunu oynuyoruz. Yanımda annem var. Hoş geldin anne. Şimdi bu oyunda yeni bir oyun bulduk. Bunu sizinle oynayacağız. Başlayalım. Speedrun yapıyorum anne. Başladım ya zaten. Şimdi taktım, USB kablolar geldi. Bu sesi duyuyorsan benim basmam sesim. Bak. Haydi durduruyoruz. Şimdi oldu. Reşit, yani yarın gelecek. Bu pis olan. Ha. Beş lira 50 kuruş kaldı. Görüyor musun? Ben büyüyünce bilgisayarcı olur benden. Tamam. Hayır. Zayk çalışmaz şimdi. Kablolar tekrar değil. Bu oyun çok iyiymiş yani, fark et.
hala bunu temizleyeceğim yani. Bu sesi duyuyorsan temizlemiyorum. Bir de virüs varmış. Tamam, açma görevini de yaptık. Şimdi ben şunu kapatayım. O neydi kız? Hah. A program. Ay, unuttum. Tam ikisi de oldu. Corlet. Nice. Şimdi buradan Indrashit Game Forger. 970 nerede za XDE Swingen ein Game Better. Tabii efendim. Tabii. Tamam da şimdi ikisi de geliyor. Ay ben şunu unuttum. Tamam biz şimdi bura. Ay. No public. Yuh. 16 GB RAM mi istiyorsun? Tabii efendim. Şimdi adamda olan şeylere bakalım. 2 GB RAM varmış. Shop memory. Tamam, 100. İkisi de yarın gelecek.
16 GB RAM. Ama şuraya açmanız lazım. Girmez yoksa. Tam storage mi? Yok. Memory'ymiş. Tamam, şimdi şuradan tamam. Şimdi incorple dur bir takayım. Ben de önceden neden bunu yapamıyordum diyorum. Her şeyi koymuyormuşum. Revenue'virüs. İki level oldum. Revenue'virüs. Kleinodos. Tamam bir sakin olun kardeş. Siz onu dedik mi kardeş? Ben olayım. Şimdi ben buna girip memory ve bunu alalım. Tabii efendim. Şimdi tamam her şey tamam. Hızlı bitirmem lazım oluyor şu an. Pis. USB takıldı. Şimdi tek olan bir şey burada koy. Bir şey kabul etmeyecek çünkü bundan. Düzgünce çalışıyor bilgisayar. Bu halloldu. Bunu kontrol et. Şimdi bu 8 GB aynen. Oğlum bu ne? Bu ne biçim pis? Bunun ekran kartı ne? Oha! İyiymiş adamın ekran kartı. Aferin adama. Kabloyu tak. Zınk. Buraya tak. Zınk. Şuraya da zınk. Buraya da zınk. Bir şey unuttuk. Aa bir şey unuttum. Memory.
Ben bir şey unuttum onda. Bu yüzden bu. Bu sizin virüs koyacağınız işi yani. Hani nasıl başardınız anlamıyorum. Neyse. Colette. Go to PC. Remno. Ha tamam. Sipariş ettin mi sen şey anne? Tamam. Evet, sipariş etmekle uğraşıyorsun. Tamamdır anneciğim. Applet ne? Birisi yara bir şey oldu. İstediğim şey olmasın ha. Hiç istemedim. Bak kötü hiç istemediğim bir şey var. O olmasın sevineceğim. Ya. Sen de gör. Abla Trev ne? Anne bu arada bir şey diyeceğim ben sana. Bir tane bir şey yazıyor. Onu okuyacağım sana. Ben sana, tamam mı? İngilizce, Türkçe de yazar mısın sonra? Ay unutmuşum. Unutabiliyorum da. Hala kayıttayım. Hiç istemediğim bir şey olmasın. Oğlum bir PC çökmesin. Mavi ekran istemiyordum ben işte. Bak. Yok. Ben sadece sipariş et yeter. Tamam mı? Ha. Apply. Termal pastel. Termal macun sür. Nereye ama? Nereye süreyim?
Lan. İstediğim şey olmadı hele şükür. Bitti. Tamam, anladık. Allah. İntrişi. Or better. Bruh. What is that? Memory. 16 GB RAM. Can. Clean toast. Wow. Skip day niye yapıyorum ben? ...16 GB RAM istiyorsun ya. Bilgisayarı da açacak kardeşim. Open the memory.
Ben unuttum. Nasıl?
Anneciğim, sipariş aldın mı? Ne zaman gelirmiş? Tamam. Uyudun mu bugün? Uyumuş.
buraya da bitirelim, sonra videoyu sona ereceğim. Arkadaşlar bugün videomuz sona erdi. Görüşürüz. Bye.